wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mnyamata amene othamangisidwa m'nyumba othamangisayo kukhala mkazi wake. Mnyamata ameneyo zina lake ndi Evans anali ndi mkaziyo zina lake ndi Temwa. Anthuwa linali banja labwino ndipo china chilichonse chinali bwino, amakhala limodzi mwamtendere mpakana anabereka ana awiri ali limodzi. Kabanja kawo kadali kokoma kwambiri. Koma tsiku lina zinthu zinasintha pamene mnzake wa Evans, Tobias, adamuimbira foni Evans. "M'bale, ndasowa malo okhala, chonde ndithandize." Evans adathamanga kukauza mkazi wake. Tobias akuti asowa malo okhala, akusaka malo okhala, tingamuthandize? Temwa ananena kuti iweyo ndi kholo la nyumba muno, ngati wapanga chiganizo ine singanene kuti ayi. Evans adapita kwa Temwa mu nthawi imeneyi chifukwa chakuti Evans samagwira ntchito, amagwira ntchito ndi Temwa, yeyo ankangokhala. Ndiye Temwa atavomera kuti yeyo palibe vuto, zotsatira zake Evans adapita kwa Tobias, anamuwuza kuti "M'bale, mkazi wanga wavomera, ungathe kubwera." Tobias adapita ku nyumba kwa Evans. Anthuwa adayamba kukhala limodzi, china chilichonse chinali bwino. Koma monga mukudziwa life ya mubanja muli mavuto osiyanasiyana amene anthu awiri amakumana nawo. Nthawi zina zake akayambana Evans ndi mkazi wake Temwa, Tobias ankamupakira Temwa, Evans walakwisa, ngakhale zinthuzo adalakwisa ndi Temwa. Tobias ankamupakira Temwa. Ndi Evans wakhala kudabwa, chochitika ndi chani? Mzangayo sakusata chilungamo. Pena ndikakhala zoti olakwisa ndine, amamupakira Temwa. Penanso akakhala olakwisa ndi Temwa, amamupakira Temwa. Chochitika ndi chani? Kenako anamfikira Tobias, "Kodi m'bale, chochitika ndi chani? Nthawi zonse Temwa ngati walakwitsa umamupakira, zikhala bwanji?" Tobias ananena kuti "Chonde m'bale, ndikhululukire, ndimapanga zimenezi ndi cholinga chakuti mkazi wakoyu asandide, chifukwa ndikakupakira ngakhale iyeyu ali wolakwitsa angathe kukhala ndi mkwiyo pa ine, angathe kuyamba kundida, zotsatira zake azakuza iweyo undithamangitse nyumba muno." Evans adamvetsetsa mzangayo zimene akambazi nzoonadi. Amapitirizabe kukhala limodzi ndi Tobias pamodzi ndi Temwa. Tsiku linanso adayambana, wiki yatha imeneyo. Atayambana chonchija adayamba kukangana Evans ndi Temwa mpakana anafika posinthanisana zibonyongo. Zotsatira zake Tobias anathamanga kukalelesa ndewu. Atalelesa ndewu ija amamupakirabe Temwa, komanso mu nthawi imeneyi adalakwisa ndi Temwa. Zotsatira zake Temwa chifukwa chakuti iyeyo ndamene akugwira ntchito lenda kupeka ndi iyeyo anamthamangisa Evans. Panopa Evans ali kunja kunyumbako, achokapo zinthu zake amponyera panja. Mkazi wakeyo akukhala ndi Tobias nyumbamo. Ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga chakuti anthu ena ake mutengere phunziro. Akuluakulu, sibwino kumatenga zinzanu kumapititsa ku nyumba kwanu. Ngati nzanu wavutika, thandizireni kutali ndi makamba nthawi zonse, chifukwa chakuti ukambwesa nyumba mwako ngati iwe uli ndi zofowoka, mkazi wako uja amambopanga chisanzo kwa mnzako amene uli naye uja. Ndi mnzako uja ngatinso ali okomedwa, zotsatira zake amagonana ndi mkazi wako. Ndipo zochitika zimenezi. Akuluakulu, ngati mufuna kuthandiza friend, thandizireni kutali. Ma friend asamapite ku nyumba kwanu. Ku nyumba kwanu nkwa iweyo, mkazi wako ndi mwana wako ndi azibale ako, komanso kumaona azibale ako ake owabweresa ku nyumbako, osamangobweresa wina aliyense. Munthu amene umamthandiza ndi amenenso amapanga chipongwe.